Cancel, cancel. Tangina mo. MH kayo, Al. Tara, balikan natin dun, dali. MH. Tara, dali, oh. Balikan natin na, dali, ah. Uy, yung nag-screen ko, putang ina. Ikot tayo, bababa, ah. Tara, dali, oh. Ayun na, oh, dali, oh. Oh, mirror. Oh, Fury. Nice one. Dimension. Putang ina nyo, ubos. O mirror ulit. Mga velvet, sa mga velvet, sa mga velvet, kanan, banda kanan, o Fury. Nice one. Mirror. Etong yung DK, oh. O yung DK, ah. O Fury. Fuck you ka at putang ina mo. Hindi ka lang kalahating bobong tanga. Tarantadong gagong putang ina mo. Nandiyan na, ah. Hindi, ah. Hindi ko nalabas. Nandito ba? Nandiyan na. Uy, ang daming DC. Ayun na, pumasok na mirror. O Fury. Wala pa. Ayun na lito, cancel. Dimension. O mirror. O Fury. Sa gate, tutok sa gate, dimension. Mirror. O Fury. Dimension. Mamatay ako. O mirror ulit. O Fury. Tanginang yan. Dimension. Tangina, no touch na naman, putang inang yan. Ano ba yan? Sama nga kayo dun. D8 sa kalaban para may thrill. Teka lang, Renz. Oo, no touch, putang ina. Para may thrill. Pasok muna, RD muna. Teka lang, sino pa ba kulang? Sky. Hindi, pag naubos kami. Hoy!
boy, Team B. Sino pa DC? Hindi na makadan si Marvin. Parehas si Marvin, oh. Asan ka ba? Sa gilid. Bahala ka dyan. Tara, labasin natin, oh. PMH ako, PMH. Onti lang sa right, ha. Onti lang yun. Tara, MH. Tara. Eto, dali, oh. O Fury. O Mirror. Dimension. O back muna. Nice. Ano ba yan? Wala nang kalaban. Tara, isa pa. MH ulit. Drop ka rin sa... Ayun na, Mirror. O Fury. Dimension. Putang inang wave yan. O Mirror ulit. Kids, Fury. Dimension, tira kayo sa gate. O Mirror ulit. O Fury. Dimension. Gate to, labasin na natin to. Putang inang yung Mirror. Wala na, ubos na, putang ina. Ito sa bandang kanan, dali, oh. Bandang kanan, ha. O, bandang kanan, Mirror. Back muna, back. Ayun na sila, back muna, back. Alalalalalalalala. O, MH, labasin na natin, ha. Tara. Bandang kanan, o, Mirror. O, Fury. Labas na. Bandang kanan, o, Dimension. Labas na, o, Mirror. Fury. Dimension. Putang ina nyo. Ito pa sa bandang taas, oh. O, Mirror ulit. Fury. Dimension. Tang nang yang kulang pa. Remish muna dito, oh. Pasok muna.